Petite nation, grande, grande. Chaque jour, il se lève le bâtisseur. Chaque jour, il donne à sa terre, à sa famille. Il maintient des fermes à bout de bras, crée des coops, des bars, des cafés. Il ne parle pas toujours fort, le bâtisseur. Bien souvent, il marmonne, baragouine. Il est bienveillant, il construit avec ses mains et invente avec son cœur. À la première onde, au premier coup de rame, vers le rocher de l'île du Canard blanc, qui arbore le sang du premier peuple, qui s'aspergeait de la même glaise que j'incorpore dans mon mélange à chaud pour m'abriter du froid et des mauvaises nouvelles. Je bois de la même eau, marche les mêmes bois, et je m'accroupis aujourd'hui au pied des mêmes flots. Je veux honorer cet accueil. Il n'est pas qu'il, le bâtisseur. Il est aussi elle. Alors que je viens ici célébrer la présence d'un peuple qui s'est emparé de tes caches. La bâtisseuse. La bâtisseuse, ingénieuse, intelligente. Ce peuple que j'essaie de faire mien, que je sais paysanne, que je sais travaillante. Elle fait rouler des écoles, des municipalités, construit des chemins pour mieux se rencontrer. Elle cultive les champs, nourrit la terre qui la nourrit en retour. Que je sais de la terre. Elle est médecin, maître de poste, entrepreneur, créatrice de demain, avec des ressources inestimables en main. Et je cherche à nous réconcilier, à bafouiller une langue commune. Elle travaille, il travaille. Celle du silence, celle du fer, celle de l'arbre. Et elle travaille fort. Et c'est la sueur de leur front qui vient nourrir toutes les rivières de notre belle région. Que diriez-vous que nous fassions un pacte de sang et de salive et de sueur? Les bâtisseurs prennent soin de leur route, prennent soin des montagnes, des prairies, des arbres, des lacs, des rivières. Ils prennent soin des animaux avec qui ils et elles partagent la terre. Les bâtisseurs érigent des parcs nationaux, des réserves écologiques, des CEPAC pour protéger, entretiennent les lieux de la vie, mais aussi ceux de la mémoire, musées, manoirs, sociétés d'histoire. Invite chez lui, chez elle, chez elle, sur ses pourvoiries, dans ses centres touristiques, dans ses motels, ses hôtels, ses campings, ses chalets. Invite à venir goûter la gastronomie de ses maîtres chocolatiers, de ses chefs, de ses pâtissiers. Invite les gourmands à une bonne bouffe dans ses casse-croûtes et ses restaurants. Invite à venir voir son coin de pays, à visiter ses chutes, ses belvédères, à contempler ses chapelles, ses églises, ses montagnes mystiques aussi. Ces paysages qui nous guettent, ces oiseaux rendus rares et ces pirogues coulées au fond des eaux. Qu'elles ne soient pas reliques du passé, mais que l'horizon aille se loger dans ces petites choses qui font de nous un collectif humble, égalitaire et avenant. Nous, bâtisseurs, avons de quoi être fiers de nos centres culturels, salles de spectacle, marchés, centres de vie, entourés de forêts de cèdres, d'épinettes, de sapins, des artisans en poterie, en bois, en fibres, des poètes, des écrivains, des musiciens, des cinéastes, des bédéistes, peintres et aquarellistes, des producteurs de lait, de viande, de légumes, de fruits, de fromages, de vin, de bière, de sirop d'érable aussi, des organismes mis en place, alliances alimentaires, centres de pédiatrie, CLSC, sans compter ces écoles, ces garderies, ces associations, ces comités organisateurs, ces professeurs, ces bénévoles et leur dur labeur. Ce que je nous souhaite, c'est d'extraire de notre histoire tout ce qui vaut la peine, ne rien gaspiller de nos souvenirs, telle une bête enragée que nous aurions traquée pour alimenter un futur heureux et paisible, où nous nous amouracherons des abeilles sur les pissenlits, où nous nous soumettrons au règne du pain blanc géant. Grande, belle, chaleureuse petite nation. Des acres de territoire où se mélangent création humaine et vie animale, où les cerfs, castors, orignaux, hérons, outardes, bernaches et tant d'autres ont décidé d'élire domicile. Là où les poissons, le doré, la truite grise, l'achigan, le brochet, le masquinongé, arpentent les flots. Oh oui, parce que nous connaissons la valeur de notre eau. Je lève mon verre et mon menton à ces érablières à perte de vue,
à ses chênes royaux, à ses bouleaux étincelants. Je crie ma bienveillance envers ces espaces privilégiés, reconnaissant la riche diversité de notre terre. Je nous nomme collectivité colorée, fière du sang qui se mêle dans nos rivières. Et je m'incline sur toi, ô grande mère de la nation. Petite nation, grande, grande. C'est un honneur aujourd'hui de te célébrer, toi qui as toujours su faire la fête, danser et chanter. Je te remercie en notre nom de nous accoucher encore une fois sur 350 ans, sur 10 000 ans, sur des milliards d'années. À travers tes festivals, tes fêtes de la semence, tes rodéos, tes raquettes au flambeau. C'est toi que je révère, mère de toutes les mères. C'est un honneur d'être avec toi dans tout ce que tu as construit, à la sueur de ton front, sur le bord du pont, sur le bord de la maison, sur le bord de la petite nation. Toi qui fais danser mes organes, toi qui me dis relève-toi et incante, va sur mes eaux, comme si tu naviguais mon intérieur. Toi qui me renseignes sur tout ce qui me constitue, je veux que tu m'oxygènes, que tes grands vents balaient tous les malentendus, que tu nous berces dans ton bas ventre, à la manière d'un écosystème éternel, d'une fête comme nulle autre, d'une utopie, d'un bastion, d'une petite nation. Je nous souhaite l'intelligence d'aller vers demain, dans un respect mutuel, dans un souci de l'environnement, d'un développement durable. Je nous souhaite le courage de discuter, d'échanger des idées, d'aller vers l'autre, en acceptant la pluralité de nos opinions, en avançant ensemble, dans le but de préserver le magnifique bout de terre qui nous a été prêté. Et encore une chose, permets-nous de rêver jusqu'aux confins d'un avenir improbable, loin des tueries minables, que de ton fiel comme de ton miel, je te sois éternellement redevable.